eravamo i quattro gatti, come si può vedere. Ciao Caverio! Ciao! Ecco, ecco. Eh? Beh, certo, certo.